Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja onorár muúntu ekkán añárar Ruáingga koumor kamiyabiré deháibolla bóli onorár muúntu ekkán bídiyo ainní, bídiyo yían ekká onorá soó. Alhamdulillah. Macá Allah, e bídiyo gán dekíyore bicí kúci laiggé, bicí gaar mazé jozba aiccé. Ar Ruáingga koumottún bekkínottún ze goríbou gorók, bekkínottún hámaká yíanor ekkán mubarekbar zanon sá. Zodi héinla zanar dóito gile báiyain iínottúno becá bicí kúci lagibóu. Onorá zano, añára zeilla insán, tará héinla insán. Añárattúno zeilla górbari asé, taráttuno héinla górbari asé. Añárattún zendilla fémili mabaf asé, taráttuno héinla mabaf asé. Aziya aramor bisánare sári di, nizor mabaforé sári di, fuain zíaindóre sári di, aziya ducmon ólor mukabalar mazé sokto gorí tíaiyóre, alhamdulillah, aziya eddúr foijjonto kamiyabi deháiye. Muúntu zodi añára beggílin, zeto dhoilla añárattún organization ókkol asé, iín zodi beggín unity boni, ettefak boni, beggín unity boniyóre, ettefak boniyóre, ek bol banaiyóre, gair koumor mukabalar mazé beggín ek kuáñti lami dóito gile, Allah taala añáráre waki kamiyab goráibou. Añára otodin foijjonto kamiyab noóiyum. Añára ek Kuranor foriso di, ek kolimar foriso di, ek dórmor foriso di, ek koumor foriso di, añára beggílin unity ói zodi no lami dóito gile, añáráre honókte kamiyab no goráibou. Uite kessú ondilla gorí faribóu, ite kessú endilla gorí faribóu. Héinla óibo de. Mogor beggín ettefaki goríyore, añárar báiyain iínoré sai, iínor kurbaniré sai, iínor mehennotoré sai, añára beggín ettefak óiyore nizor koumolla, nizor koumor mustakboloré for goríbolla, Arkanor zobin hoóde yíanot Islami zanda uraibólla, Islami hókumot kayem goríbolla, zodi añára endilla gorí añárar báiyain iíne goijjé de héndilla goríyore ham gorí dito gile, incáallah añára kamiyab óiyum. Toi báiyain ókkol, onorá goijjó de yíanot becá bicí cúkuriya. Mor hotágin onorá negative thinking no goríba. Mui onoráre e hotágan buzáibolla somodde, bekkílin añárar community r mazé beggín ettefak edde ettehad kayem tákibolla. Acá gorír onorá añár hotágin clear gorí buijjó bóli. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.